Nodeems mer d'Keramiksoptioun gesinn hunn, weise mir iech elo, wat d'Madame Lamborelle, Sportsproff aus dem LGE, sech ausgeduet huet. Och hei kréien d'Schüler eppes méi Spezielles ugebueden. A fir dat kënnen ze maachen, mussen se bis an d'Route de Belval. Wéi sidd Där op déi Idee komm, dat heiten ze organiséieren? Maja, mir hu elo eng dëst Joer eng Sportsoptioun an am Fong hat ech d'Idee, dass een an där Optioun mol nei Sportaarte kenne léiert, déi mer elo net an der Hal kënne maachen, och net bei eis an der Schoul. An voilà, dofir hunn ech de Kontakt opgeholl hei mam Block X, fir kënne mol eppes Neits ze maachen. Ech muss soen, et ass och mat vill Erfolleg verbonnen, well d'Schüler si richteg motivéiert. D'Schoul ass och houfreg, dass mer esou Saache maachen, dass mer mol nei Weeër ginn an voilà, mir hunn do voll Ënnerstëtzung vun der Schoul kritt. Ass dat heite sou schwéier wéi s de dat virgestallt hues oder war et méi liicht? Also am Ufank hat ech geduet, boah, dat ass wierklech näischt fir mech, mee säitdeem ech hei sinn, ech fannen et geet, wann een déi Technik versteet an et kritt een hin, mee et muss een vill iwwerleeën an et muss een sech trauen. Wat sinn d'Reegelen dann hei wéi ee klamme soll? Am Fong gëtt et net sou Reegelen, also speziell Reegelen, mee ech fannen et soll een einfach logesch denken an ëmmer déi Faarwen nogoen wou et ginn an jo einfach dat probéieren selwer an sech selwer do eens ginn, also jo. Ech gesinn hei si verschidde Fuerwen, wéi funktionéiert dat dann hei? Also duerch ganz Raum ginn sou verschidde Fuerwen a verschidden Zuelen, also gëtt eent bis 6 oder 7, also eent ass dat liichtst an 7 ass halt dat schwéierst. An et gëtt ëmmer zum Beispill eng Faarf fir Nummer eent an du muss déi Faarf follegen, also du däerfs net sou eng aner Faarf ginn, zum Beispill giel, da muss du nëmmen déi Faarwe giel halt klamme, also drop klammen an jo dat ass halt déi Reegel. Wat bréngt dat heiten dann de Schüler? Mä ech fanne Klammen eng ganz interessant Sportaart, well een einfach säi Selbstvertrauen e bëssen opwäert. An et muss een och richteg kämpfe fir esou eng Voie ze packen. Also et ass heiansdo brenzeg, da muss ee wierklech un sech gleewen. Et hänkt ee vläicht un engem Fanger, un enger Zéif an dann muss ee wierklech mat allem wat een huet dann op déi nächst Prise goen. A genau dat fannen ech interessant an dat huet een och elo hei bei den, bei der Optioun gesinn, wéi motivéiert si op eemol sinn a wéi konzentréiert fir, fir wierklech eppes ze packen an wéi stolz se herno virun allem och sinn, wa se et gepackt hunn. Bei verschiddenen ass halt, mengt een et wär einfach a wann een dann wierklech probéiert, mierkt een, dass et vill méi schwéier ass am Fong. Mee wann ee bis den Uf, wann ee bësse weess wéi et geet, da geet et awer ëmmer. Nee, ech war nach ni hei virdru, mee ech hu lo ugefaange mat Kolleegen heiansdo ze komme reegelméisseg. Brauch ee méi Muskel, méi Technik wéi Muskelkraaft am Fong? U sech schonn. Mengt een net, datt ee méi Technik brauch, mee wann ee sou kuckt, natierlech bei puer, sou bei puer Exercicer muss ee schonn vill Kraaft hunn, mee Technik ass ëmmer, ass ëmmer am beschten Technik ze hunn wéi Kraaft.